Людмила Захарова оғой искусствотын осколатыгар уһуяччынан үлелир. Оғылыру ара сатабылга үйретер. Намнағы педагогический колледжка үйрене сылжан Лариса Табакалова салаяр керамика уһуяныгар сөбүлән жарыктаммыт. Ол ылбыт сатабылын оғылырга үйретерин таханан улахан жоңго мастер-класстары эме ыытар. Аспытыйга саңа жыл өрөбүллереттен сағалан 5 жаргы ыыппыт. Ол тухары бағалақ элбән ихер. Наха чүгей тутарга хабаргалок пластилин курдук. Кайдак тутагым, кайдак хайгын донук барар эбит. Атак биле жгутнан оғалар эбит. Мен бана биле маннык урукку туактарга эриен оғалар ди. Бейка бана манна жгутнан оғалар эбит. Оны жгутнан олта маннык тугун оран. Халбыгы курдун оран, бей курдук. Оны маннык уран уже улатаннаран яган. Эбен улатаннаран. Барыта маннык болан таккат эбит бу. Мен манныка каханда урут оңа ботогуме. Уну бу бин пербу екеле. Ишуе байбит. Херкети магай. Мастер-класс кыттаачылары букурдук бээлери багарбыт арас ихиттерин бурулатар көмүлүөктөрү урахалары илилерин именен биген таптаян тахараллар. Людмила Тойдарын сорох туттар инструменттерин бээте качыяр. Бу оңорбут үлелерин мен буланы эже барабын, онна бэм курдабын. Онтон каста күн жахин үсин неделе курдук кине ажо курар, онна улана охкугабын. Охкура менена эсе мынык шлифовкалыбынын. Хин үлеләх, ундан биремеләх. Кене буспутун кенне яһны инчепчикей болар, онна тахран кытатар, онна бәгәр гөр. Киһи бээте илитинен аян тутан оңороро уюлга юрактаахтырателлеринен санааны көннөрдер киһи ис туругун бөгөр көтөр. Итене жиага уокка туттар тирилленер боллаган. Ол дахин болу бу мастер-класстарга эрдеттен үлехен келечи элбекабит. Парасковия Татаринова, Степана Тастыров, Саха телевидениете, Татта.